Ngiyamethemba, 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 owaseCalvary. All right. Now, I'm going to talk about numbers in the Bible. Zawuthetha ngamanani eBhayibhelini. As we study the Ngokusifunda Bible, iBhayibhile. bazalwane, amen, we are impressed with the significance. Siyothuswa ke ngesignificance. Praise God. So as we study the Bible, Ngoku ke sifunda iBhayibhile, we are impressed siya impresswa with the significance. ngesignificance. Siyachukumiseka. Amen. Sichukumiseka. Amen. Ngokubaluleka. Oh, sichukumiseka ngokubaleka. Amen. That numbers have in God's word. Amanani lana angezwi likaThixo. Amen. Every detail of the scriptures is important. Yonke inkcazelo ke yeBhayibhile ibalekile. Amen. Every detail Yonke inkcazelo is very important. ibalekile. So uba kuthiwa ukuthetha mhlambi yathathwa yanye. So lanto kufuneka uyiyeke uyiskip because it is very important. Ibalekile. Yebona lanto. So lento sizoyiveza ngokubona ba wathatha babathathu. Then if you know in the meaning of that number, you will be able to understand why esa scripture sithi kwathatha into ezithile. Ubona uthi uDavid wathatha amatye amathathu, yebo. Uthe njalo njalo. Siyayibona mosilanto nditsho, yabo. So now nakwisemoni yakho you'll be able to take la number. Intshumayelweni yakho ke uzakwazi uthathela nani. Uthi wathatha babathathu nyuka nabintabo. Ujonga number 3 ministry uthini dibanisa isemoni yakho. Dlabuke. Amen. So this is what we are going to do Into tonight. esizoyenza namhlanje ebusuku. Amen. So every detail of the scriptures is important. Yonke inkcazelo ke yezibhalo ibalekile. And this is very evident with the study of numerals. Lento ke Ibubungqina ibubungqina ngokuba sizokufunda amanani. Amen. Praise God. Let us be carefully masiqaphele that we do not place an importance upon the study, upon this study. singabeki ke. Let us be careful that we do not place an importance upon this study. Siqaphele ke ubana singabeki inani. Let us be careful, masilumke siqaphele that we do not place an importance upon this study. Ukubaleka. Amen. Because we remember if usihamba kahle sakhe sathetha ngento ekwakusithiwa doctrine. Amen. So we cannot build a doctrine ngokwenamba once ngoku sinoyenza ibe imfundiso esingakwazi ngoba a backbone of the scriptures. Yabo. Numbers is just to add for your information, but you cannot put the importance caba ngokuyinto lena yokuba intshumayelo yakho uba uyimentionanga imini ngenumber. But a doctrine yona kuyanyanzeka ukuthi almost teacher ngayo each and every time sayikhumbula. It's a must, it must be involved, which is ifanele doctrine because it's a backbone. It gives the backbone, the framework of your teaching and preaching doctrine. But numbers is you can preach without quoting in the Bible. It does not. So this is what I'm trying to explain. Amen. It will be impossible Ayikwazeki ke to build a doctrine ukwakha imfundiso upon the significance phezu kokubaleka of the various numerals in the Bible. ngamanani ahlukileyo eBhayibhelini. Amen. Amen. Now, it is sufficient to recognize that God has placed Kubalekile ke kusanele ke ubeka. It is sufficient to recognize. Kubalekile ukwazi. Amen. That God has placed uba uThixo ubekile a certain meaning upon each numeral. Ubeke insingiselo kwamanani akhoyo eBhayibhelini. So every number kufuneka uyazi ba khona into uThixo ayibekile.
kuwo wonke amanani. If ungayiqondi indaba enami, amanani aba. Touch your neighbor and say, my neighbor, numbers are very important. Amen. Abukho abantu bengayiqapheli mos lonto that amanani abalekile. Amen. Hayi dinhle mntana menkosi izale lapha. Yangale jaki yokuwisa ngoba ilingana nawe. Galela kalomntana. Kanye izokuwisa uthi thiza wanako echithela. Thiza inkulu ejake ke lingana nawe. Amen. Nkosi mntanami. Amen. So numbers are very important. Amanani kabalekile. Such a recognition should strengthen our faith. Ukwazi ke ukona izinto ziza kusomeleza Amen. Kumele zisiqinise. Amen. So we are going to start about numbers. Sizawufunda ke ngamanani. They must help us or strengthen us in our faith. Mawasiqinise ke likholweni lethu. Yabona mosolo quote ezinye izinto kuvu number 7. Akunzima uthi yabona day number 7 disemthandazweni lo. Siyaqaphuka izinto. It boosts the faith so that because you know the numbers. Ikhulisa kokholo. Kuba uyawazi amanani. Amen. In the fact that there was one author of the Bible, that the scriptures are product of one supreme mind. Amen. Zingumsebenzi yangqondo yaphezulu. Amen. Malibonge igama lenkosi. Now, let me start with number 1. Mandiqale ke ngeyokuqala. Amen. I'm going to start with number 1. Sizawuqala ngeyokuqala. I'm going to explain number 1. So I'm going to explain number 1, bazalwane. The number 1 is a primary number. Number 1 ke linani laseqaleni. Amen. It is a primary number. Linani laseqaleni. Amen. All other numbers depend upon 1. Onke kamanye amanani dependa kwela aqhomekeke kule number 1. Aqhomekeke kwi number 1. Amen. It preceded and produces all other numbers. Ikhupha ke amanye amanani. Amen. Amen. Yandulela kwaye ivelisa. Amen. Amen. Praise God. So number 1 produce other numbers. Number 1 ke lona ukhupha amanye amanani. Sikhona abantu benkosi. Amen. The number 1 is God's number. Number 1 ke lona linani likaThixo. Sivene abantu benkosi. Amen. When you talk about number 1, xa uthetha ngo-number 1 is God's number. Linani likaThixo. Without him, ngaphandle kwakhe nothing could exist. akho nto inoba khona. When you talk about number 1, xa uthetha ngo-number once 1 uve number 1, it's a number of God. linani likaThixo. Amen. It means without him nothing could exist. Ithetha ukubana ngaphandle kwakhe akunanto inokuphila. Genesis 1 verse 1. Genesis 1 verse 1. Read in Xhosa. In the beginning, God. Amen. In the beginning, God. Ekuqalekeni uThixo. Amen. So when we open the Bible, asivula iBhayibhile on chapter number 1 verse 1, pha kwincwadi kaGenesis uchapter we 1 verse 1 start with God. iqala ngoThixo. Because God is number 1. Kuba uThixo unumber 1. Amen. The Bible starts with God. iBhayibhile iqala ngoThixo. Amen. Amen. The first chapter and the first verse in the Bible, ichapter yokuqala ke pha ezibhalweni zongcwele it mentions God. ithetha ngoThixo. Because God is number 1. Kuba uThixo ungunumber 1. Amen. Amen. Now the number 1 stands alone, Unumber 1 ume yedwa. independent of all others. Engaxhomekekanga kwamanye amanani. God is independent. uThixo kakaxhomekekanga. We are dependent. Thina sixhomekekile. Isaiah 45 verse 5. Amen. Isaiah 45 verse 5 uthi, I am the Lord and there is no other. There is no God beside me. Xhosa. NdinguYehova. Akukho umbi, akukho Thixo ingendini. Amen. I am the Lord NdinguYehova. and there is no other. Akukho umbi. So number 1 means it's the number of God.
Number 1 kuthetha ubana linani likaThixo. There is no God besides me. Akukho Thixo wumbi ngaphandle So kwakhe. next to number 1, there is no other number. Ne? Emveni ko number 1 ke alikho elinye inani. So zuyibone enye inamba ecanga number 1. Amen. Amen. Once ube kwenye inamba ekhoyo ecanga 1 ayisengo-1 lo. Ngu-1 because ingugelekeke. Amen. It's the number of God. Amen. According to scriptures as we read. Amen. God is one uThixo mnye who has a solution for every problem. one-solution kuzo zonke Onesisombululo. onesisombululo kuzo zonke ingxaki. Amen. So God is one. uThixo mnye. So number 1 Unumber 1 lona is God's number. linani likaThixo. Matthew 19 verse 26. With men this is impossible, but with God all things are possible. Amen. God is one, uThixo mnye. and God have all the solution for every problem. uThixo unaso isisombululo kuzo zonke ingxaki. According to the book of Matthew 19 verse 26. Phaa kuncwadi kaMateyu His word izwi lakhe has been given to us linikiwe kuthi as the one book, the only book. njengencwadi enye incwadi Amen. yodwa. Number 1. 1 God has not given us 3 books, uThixo akasinikanga but He has incwadi given us 1 book. usinike incwadi eyodwa Amen. Number 1. eyokuqala. Because also the Bible is talking about one God. iBhayibhile ke ithetha ngoThixo mnye. Amen. Amen. Deuteronomy 6 verse 4. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Amen. Because number 1 inani 1 is God's number. linani likaThixo. Amen. We don't have 3 gods according to the Bible. asinothixo bathathu. There are no 3 gods according to scriptures. akho thixo bathathu ezwini. There is only one God according to the Bible. umnye uThixo eBhayibhileni. Amen. Amen. Read it in Xhosa. yiva Sirayeli uYehova uThixo wethu nguYehova mnye. Amen. God is one. Thixo wethu mnye. I'm done with number 1. Ndigqibele ngonumber 1. Amen. Amen. So if you want to know about number 1, uba ufuna ukwazi ngonumber 1 number 1 is a number of God. unumber 1 ke linani likaThixo. Amen. God is one. uThixo There mnye is no other God. akekho omnye uThixo. Number 2. okwesibini The number 2 inani u2 is the number of division and separation. linani lokwehlula. Amen. Inani lokwahlula nokwehlula. Praise God. Number 2 affirms there is a difference. unumber 2 lona uqinisekisa ubana ukhona umehluko. Amen. Amen. Number 2. unumber 2 Because the number of separation, division. unani ke lokuba kuyehlulwa. Amen. Amen. Number 2. unumber 2 ke Sikhona lo. abantu benkosi. Amen. God divide the night from the day. uThixo ke wehlula ubusuku nemini. According to Genesis 1 verse 4. Phaa kwincwadi kaGenesis 1 kuverse 4 It reads as follows. ifundeka ngehlobo. And God saw the light. And God saw the light. uThixo wabona ukukhanya And that it was good. wabona ukuthi kulungile. And God divided the light from the darkness. uThixo wehlula ukukhanya ebumnyameni. That's number 2. kukwesibini Because apha. number 2 means stand for a division or separation. unumber 2 ke uthetha ukwahlula. Amen. Amen. There is a separation of saved and unsaved. kukho ukwahlulwa ke kwabakosindiso nabangasindiswanga. Amen. There is a separation. kukho ukwahlulwa. Amen. You cannot be a friend with unbelievers when you are saved. awukwazi ke uchomana nabantu abangasindiswanga. Number 2 must take place. unumber 2 ke makathathe indawo. Amen. Amen. There are characters that the Bible does not allow us to associate ourselves with them. kukho izimo ke iBhayibhile Izimilo. izimilo ke According to the Bible. Because apha eBhayibhileni. number 2 stands for separation. kuba unumber 2 lona uthetha ukwehlula. 2 Corinthians 6 verse 17. Nikhona enkonzweni. Abe nathi uThixo namhlanje bazalwane.
Funda chapter 6 verse 17 kuncwadi yesibini yamaKorinte. Hayi ke uthele ngoverse 2 ngoku incwadi yesibini. Phumani phi? Amen. Awuqale ku-16. Nangoku uqalile uthetha. Akukabikho umuntu unizamela ititi. Khawuqale ku-16. Nivile bantu benkosi? Okay. Sorry, qala ku-14. Sizobona umehlo. Bazalwane, as long as you are still une friends that are not saved, you are not saved. Uba usenabahlobo ke abangasinzwanga usinziwe wena awusinzwanga. Uyaxoka. Mna ndiluza nabantu endibathandayo when it comes ibona ba ndihambi kule ndlela ndihamba kuyo. I'm willing to lose even family members. Phuma nakumntu wegazi lam ndiphume phaqa bandiyabona ba le ndlela ayisandisapho ndifanele bandiyakhona sikhona abantu benkosi. Amen. Because number 2 is very important to us believers. Number 2 ke ubalekile kuthi Stands for sibingamakholwa. division, Umelo uyanhlukana. separation. Ukwehlukana. Amen. Amen. Mwana 14 uzosichuphula sophuma sihamba kancinci. Funda ke. Uyabona xa ungena mic thatha imic yesingo xa ungena mic i-level yalapha high awuvakali. Uye ungavakali uyabona ukuthi wafunda uvakala lapha ku-mic nothethayo phansi uyangavakali because ngoku sesi professional kakhulu. In fact sibukelwe nase-London. Amen. Allow me to treat viewers in London, nalapha Australia. Amen. China, Singapore. Funda ke sis. Mark. Nobithombe khawuphinde. Musani ukunxulumana nabolunye uhlobo abangakholwayo. Do not be yoked together with unbelievers. Actually, do not be yoked together with unbelievers. Sudibana nabangakholwayo. There are those people abathi I don't know ngathi ndifana. Anongahlala nomela. According to scriptures, you are not allowed to go and sit with them even if uthi ngomeza bakho awufunda nabo. Awuvumelekanga ke uhlala nabo. Amen. Ayithi hlala nabo kuba ufunda nabo because they are unbelievers. Bengakholwa nje. Do not be yoked with them. Sudibana nabo suhlala nabo. Amen. Because what they are, into abayiyo, you will be like them. uzoba yiyo nawe. Yes. The only time the Bible allows us to be among the unbelievers is when we are there to preach. iBhayibhile apho isivumela abana masidibane nabangakholwayo kulapho funeka sishumayele khona. Amen. Siveni bantu benkosi. Amen. All those who were saved and backslided Abo ke today, babesindisiwe bawa namhlanje. if you can ask them, Ubungababuza. we started by those friendship. Uqale ke ngoba buhlobo. Abazothetha ngeBhayibhile bona. Amen. Bazothetha ngani ngento zabo and iBhayibhile xa usindisa iBhayibhile imnandi umuntu osokuthetha ngizwe ibanekise. But once wayeka usoloku uhlala abantu bathetha iBhayibhile uzophela bamnandi ezingcoko zabo. Uma umpumo obhedo bakho bakuqumbele bancama uthi bakuva uphumile. Sivele bantu benkosi. Continue. Okay. Musani ukunxulumana nabolunye uhlobo abangakholwayo ke kuba kunakwabelana kunina ubulungisa nokuchasa umthetho. That's okay. For what do righteousness and wickedness have it? So intone ebangela ba intone ehlanganisayo ubugwenqa nobulungisa azidibani. Udibanisa into ezingadibani ukuba umuntu acikizela umuntu ayikhumbula ichomi zakhe zakudala. Hayi kaloku ethi xa usindiswe masingahlalini yona
khona amaciko azizwe qoba ayibhudi manje. Hayi kaloku akuthiwa xa sisindisiwe asinongahlali nabo. Uphethe iBhayibhile uphikisa leBhayibhile ayiphetheyo. Amen. Hayi kaloku ayithi xa usindisiwe uphila kwenye iplanet wedwa. Amen. But according to scriptures, eBhayibheleni ke if Maki is not saved, uba uMaki akasindiswanga andizutya na umfino mna. Tya wedwa ubimbiliza umfino wedwa. Amen. Don't be ashamed to uhambe uyozivalela kwakho. Number 2 stands for separation. number 2 ke uthetha ukwehlukana. Xa umeze kubiza hayi botsho mawunqabe vele uthi. Amen. Hayibo Maki duwethu kwenze njani uthi awusathethi naxa ubulisa tshomi zakhe esikole hayibo kuthe unisanda uhlala wedwa uthi hayi khona. Umuntu okhoyo. Amen. Amen. Continue sisi. Kunabudlelwane bunina ukukhanya nobumnyama. 15. Kunakuvumelana kunina ke uKristu Nathi iti or what fellowship can light have with darkness? Amen. Because once you are saved, you are in the light. Xa usindisiwe usekukhanyeni. What do you want in darkness now? Ufuna ntoni ebumnyameni? Yintoni le nto ikubangela uthatha itshomi ezingasindiswanga? Asinamali. Hayi nditsho le nto uba ungandoni ekudubula ndithini. Amen. Ndiphendula nje izithonga basi. Amen. Praise God. 15. Unakuvumelana kunina ke uKristu noBeliyali. uKristu noBeliyali kuthi ukuthi xa kukhonzwa abaphantsi uyothi hayi ndiyozimesa. Ufunda la verse ithi unabudlelwane imuni uThixo nezithixo. Hayi ndiyozimasa njengomakhelwane nqenqe ngathi mabayazi umakhelwane ba kukho kuyanqulwa phakathi into eyi-1. In fact umuntu oya kuxhwele noya kugqirha baya and benza into eyi-1. Iyabona loo nto leyo. Benza ntoni? But umehluko into isazoba sikhethe ikhemesi nogqirha ngoba azofika pha sibe sinquliswa uthi uqhubuza i-direction yobomi imagine umuntu akaThixo lenja ubhubesi ife last year inebhula etya amathambo omnqambulo yafa elaxhwele lathatha lamathambo omnqambulo lathi ogqiba lawomisa liwaphosa apha ngamathambo kabhubesi la kubuzwa ngobomi bakho ngamathambo kabhubesi kuphoswa amathambo kabhubesi. So how can the bones of bhubesi can come with a solution ngobomi bam kodwa mna nditya umnqambulo everyday andifi ngibhubesi yena ubulo umnqambulo. Amen. It does not work like that. Ayisebenzi kanjalo. Amen. Mna umnqambulo ndawutya qho ubhubesi utye once umnqambulo wenyuka. Ngoku elagqirha lithatha lamathambo kabhubesi ufonisa nje ingathi umhlathi kabhubesi nje lona. Amen. Go down nayo ke sisi. Verse 16. Inakudibana kunina itempile kaThixo nezithixo. Natso ke itempile kaThixo nantoni? Nezithixo ithetha abantu bathwalayo. Amen. Onke amadoda athwalayo kule prayer night zoba nayo sizothi uThixo makawa expose. Funa expose abefundisa abantu even nalapha eresting. The pastors abathwalayo abanenyoka abanye basela amagazi athile phambi koba phambi kwepulpit. Ubona kugcwele wena le nto itsalayo uphila apha ucifa indambiso kanti is not the anointing. Nikhodwa ile nyoka lomfundisi. So it's explaining those things because there are people abasenza imithi yamaxhwele for ibandla eligcwele. Amen. Yebona because it's a problem
ukuba once leader yoyikwe ingxaki. I-leader yoyikwe yahlonitshwa. How you talk with your leader, indlela othetha ngayo it must show nenkokheli yakho that you respect your leader. mayibonakalise ukuthi uyayihlonipha There inkokheli is a yakho. difference between fear and respect. Ukho ke umehluko phakathi kokoyika nenhlonipho. I-leader ethweleyo iyoyikwa because there are spirits that are behind him. Kukho imimoya ke emveni kwakhe. But the leader that have the anointing, the hand of God, inkokheli ke you enentambiso respect him. uzamhlonipha. Amen. You show him respect because of the position that God has anointed him. Ngenxa yesihlalo abekwe kuyo kuThixo nentambiso kuye. Go down, sis. kuba nina niyitempile kaThixo ophilileyo njengokuba watsho uThixo ukuthi ndiyakuhlala phakathi kwabo ndihambe phakathi kwabo ndibe nguThixo wabo babe ngabantu bam bona. 17 kungoko ndithi phumani phakathi kwabo God does not negotiate with us. uThixo ke akanegotiate. He's telling us we must come out. usixela ubana masiphume. Awutsho umuntu esicanga ubuhle nabantu bangasizwe bathanda kangaka uyophuma nini akutsho kuthiwa the Lord nguThixo inqungu ne is God himself. uThixo ubuqu. The Lord says uThixo uthi come out from them. phumani phakathi kwabo. Amen. Because if you are still have those friends that are not saved, uba usenaba bahlobo bangasintswanga you disobey the word of God. awuthobeli ilizwi likaThixo. Amen. Amen. Asikwazi ukuba ufune ukuba wena uma ulungele kwindawo ezithile but wohlulwa ile line kwabantu abathi Thixo incede for years Thixo incede but wasohlulwa ile line one uphuma kwethu apha nangoku uyocheck show baba angasinswana umuntu ante kudala ngoku xa uphuma apha. Amen. Read again that 17. kungoko ndithi phumani phakathi kwabo nizahlule itsho into inkosi. ubani uthetha apha. You must check also who is speaking here. Amen. It's only the Lord. So now we must take it serious, the words from our God. masithathe serious kamazwi aphuma. Once the words come from God, xa amazwi ephuma kuThixo we don't need another interpretation. asidinge enye We inkcazelo. don't need a revelation. asidinge It isityhilelo. is like that. injalo It is a must ke bazalwane. sisinyanzelo. Xa usindisiwe awutsho manje umuntu ongasindiswanga, simple, full stop. Those are the things that will make you to qualify for the second coming. zizo ezi zinto ke zakwenza uvumele Amen. apho buya kwakhe kwesibili. Matthew 25 verse 32. Uyalahlwa uphume kulilwe awulili ba une chance ngoba uziqoba ndiyaphuma ngoba xa sokuphuma uba uphuma uhleka uyaxoxa uzophinda ubuye usahleka uhleka nje uyahleka nyubo kodwa uyaphuma uzophinda ubuye wena uyaxoxa uzophinda ubuye kufanele ukhohle. Funda u32 25 verse 32. zihlanganiswe phambi kwakhe zonke intlanga abahlula abanye kwabanye njengokuba umalusi ezahlula izimvu ezibhokhweni. Number 2. Amen. Into akahlulwa into ngoba njengoba sohlulwa ngoku senzela uba yena phi uyazohlula ngoku wenzela uba akohlule Ngqunge la xesha. Amen. The reason we come out from them now isizathu sokuba siphume kubo ngoku because we want him to separate us from them. sifuna yena asehlule kubo. Amen. Amen. In fact, it's a preparation. lulungiselelo. If you are not able to come out from them, uba ukwazi uphuma kubo and then he will not separate you from them on the judgment day. Amen. And all the nations will be gathered before him, and he will separate people one from another, as the shepherd separates the sheep from the goats. Amen. So that's the youth of God.
You will separate. Uzasehlula. Noba omnye uzothi chomi ndiyakwazi. Amen. Umne uzovela uthi. Amen. Amen. Akuzuhanjwa ngoba ndandike ndandibakhona kwiBible study. Amen. Hayi ndandike ndayi Bethel. Kuzobe kuchuzwa pha. Yabo. Uthi ukhonjwe sogwini ukuthi ngoba khona abantu xa sekukhonjwe kuthiwa uyesogwini. Uyabona mosikhonjwe yena. Uthini? Fondini. Sayechina apha sayechina sodila nabesuthu apha kusabukuni uthi lo wena be over. Amen. Praise God. 1 Corinthians chapter 15 verse 33. Chapter 15 verse 33. Musani ukulahlekiswa. Incoko embi yonakalisa izimilo ezilungileyo. Anzenye into engathi izosonzakalisa thina abantu bakholwayo. Isimilo somuntu siyakwazi ukutshintsha only ngencoko. Bona ba esi similo sitshintshe completely. You need number 2 ke nakweza situation. Run away. Baleka. Don't entertain it. Entertain. Baleka ngenyawo zombili. Baleka. Senza bani? Number 2. Funda simejeje kwi-English. 15 verse 33. Do not be misled. Bad company corrupts good character. Good character. Sayibona lanto bazalwane. There are people ababene characters right. Bachinjwa. Akuchintshanga bona bachintshwe zingcoko. Ebona ba, for example, like make example, if I respect uTata uNgqunge so much. Uba ndihlonipha uTata uNgqunge kakhulu. How I talk with uTata uNgqunge, I always show respect to him. Indlela endithetha ngayo hleli nje ndibonakalisa inhlonipho. But if I always spend time with people who disrespect him, ubana ke ndichitha ixesha nabantu because of the things that I always hear about him, ngenxa yento endizivayo I will change automatically. The way I will talk now, it will not be no longer the same. Ndizawutshintsha msinyana. La respect ayisekho. No, things that I always hear, into endihleli nje ndiyaziva. changing my character. Zitshentsha isimilo sam. That means we need division, separation also there. Sidinga ukwehlukana. The human race is divided into 2 classes. I-human race ke ihlulwe kabili. Uluntu. Amen. There is the first Adam who failed. Ukho uAdam oqala owehlulekayo. There is the second Adam who brought salvation. Kwakuku Adam ke wesibini owazisa insindiso. Amen. Now, 1 Corinthians chapter 15 verse 45. It says, the first Adam, the first man Adam became a living being. Namhla. Ngokunjalo kubhaliwe kwathiwa oqala umuntu uAdam waba ngumphefumulo odla ubomi. The last Adam became a life-giving spirit. Okugqibela uAdam waba ngumoya odlisa ubomi. Now, Jesus is not the second Adam. uYesu ke akangoAdam wesibili. He is the last Adam. UnguAdam ogqibela. Because there is no third Adam. Kuba kekho uAdam wesithathu. That's why it says the last Adam. According to the Bible. So, the first Adam, Adam oqala. we found him in the book of Job 14 verse 1. Simfumana pha kwincwadi kaYobi 14 verse 1. Man who is born of woman Abantu abazelwe ngumuntu is of few days and full of troubles. banentsuku ezimbalwa ezigcwele ingxaki. Amen. That is the first man.
Umuntu oqala, someone who's not saved. umuntu ongasinswanga. Amen. Someone who's born with the ngokwenjongo kamama notata wakhe. Now the last Adam we found him on the John 14 verse number 1, John chapter 1 verse number 12 and 13. Amen. Funda ku John koqala Yohane 1 chapter 1 verse number 12 and 13. Read it for me closer in English. Yohane chapter 1 verse 12. Ke John bonke abamamkelayo wabanika igunya loba babe ngabantwana bakaThixo abo ke bakholwayo kwigama lakhe. Again, funda ke message. Yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God. So banikezwe igunya. They have the right to become the children of God because now it's because we said most women are divided into two. Abantu ke bahlulwe kabini. We have those for the first Adam and those for the last Adam. So those are the last Adam. If they have received him, Uba ke bamomkele. they have the right to become the children. Banegunya lokuba babe Because uJob uthe ngabantwana. umuntu into ezelwe ngumfazi imihla emifutshane igcwele izinkathazo ngoba inobomo obufutshane and uyingxaki umuntu ongasinswanga, uyingxaki umuntu ongazelwanga kakutsha. Sibona bantu benkosi. Ukuzibone nawe izinto awuzenza ngongekasindiswa ubuyingxaki. Amen. Siven waqhubekeka simejeje. 13. Children born of not natural descent, nor of human decision or a husband's will, but born of God. Amen. Funda ke u13 and 14 u30 sorry u12 and 14 kebi. 12. Ke bonke abamamkelayo banike igunya lokuba babe ngabantwana bakaThixo abo ke bakholwayo kwigama lakhe. Abo only abo batheni bakholwayo kwigama labo 14. Ulizwi abo bakholwayo only abo bakholwayo kwigama lakhe. Amen. Amen. So bazalwane, there are many tools in scriptures. Kukho ke izixhobo ezininzi apha eBhayibhelini. Tools. O2 ababini. There are many tools in scriptures. Baninzi O2 apha Amen. esibhalweni. Old Testament and the New Testament. Kwi-Old Testament nalapha kwi-New Testament. Two almost. We have Old Testament, we have a New Testament. There are two. Zimbini. Amen. We have two because we said number 2 means for division or separation. So kukhona umehluko because it's the old covenant and the new covenant. Amen. There is law and grace. Kukho kumthetho nobabalo. Old Testament with having a law and the New Testament having a grace. Old Testament ke inomthetho, i-New Testament yona inobabalo. 1 John chapter 17. Chapter 1 verse 17. Good John. The book of John chapter 1 verse number 17. Amen. 17. Ncwadi kaYohane sahloko sokuqala. Yo, umuntu Ngokuba- uzohloso sokuqala uzufunde ni. Ngokuba umthetho wamiswa ngoMoses lwabakho lona ubabalo nenyaniso ngoYesu Kristu. For the law was given through Moses. Grace and truth came through Jesus Christ. So law, we receive law through Moses. Came with Sifumana Moses. umthetho ke oze ngoMoses Amen. In the Mount Sinai. pha entabeni Sinai. Amen. Another in the Mount of in Calvary. Sorry, the Calvary Enye now. ke pha We eCalvary receive grace. safumana ubabalo. Those are two things. Yeah, but zimbini this ezi. number 2 means division or separation. Number 2 Now- ke umthetho uyenhlukano. Straight gate and the wide gate. Matthew 17 verse number 13. Narrow way and the broad way. Matthew 17 verse 13. You can read from here now. Awesome. Verse 13. Chapter 7 verse 13.
Matthew chapter 7 verse 13. Ngenani ngesango elimxinwa ngokuba libanzi isango iphangalele nendlela esa etshabalalweni. Ngenani ngesango elimxinwa, ane? For wide is the gate and broad is the road that leads to destruction, and many enter through it. But small is the gate and narrow the road that leads to life, and only a few find it. So the Bible is talking about isango elikhulu, ithena isango elincinci. Yabo, ithi bamninzi abangena ngelikhulu because kulula ungena nento zakho. But kweli lincinci bambala bangenayo. So indlela yokusindiswa is to enter by the narrow gate. Amen. We enter by the narrow gate. Ngena ke kusango limxinwa. Amen. Because we there are things that you left behind when you enter by this door. Kunezinto ozishiye emva xa ungena kulomnyango. It's a small door. Kumnyango umxinwa. Amen. We lose some things. Siphulukana nezinto. Praise God. Amen. Now, there is, so it means that number 2 also separation. Ukwehluka. Amen. Because there is a straight gate and there is a wide gate. Eliphangaleleyo nelimxinwa. There is a narrow way and there is a broad way. Kukho elimxinwa kukho neliphangeleyo. That's 2. Kwesibini ke. Into ezingafaniyo. Amen. Sino Cain and Abel. Sinokhayeni ke noAbel. Chapter number 4, Genesis verse 1. Simkhumbula omnye waza kwezinamanqathe omnye njalo njalo yabona. Kwakhona unamaqhinga emnikelweni wakhe, kwakhona unyanisikayo. They always 2. Hleli nje ke zimbini. Nalapha enkonzweni bakho 2. Kwaba namaqhinga ngo ubona ba uyanikela kodwa kuba bethile. Amen. Inembaba ivela imbaba uyayibona ba yona ewe nansi le lomnikelo uyabekwa but unembaba ngavala negiti grrr. So ke sibone xa sekunikelwa ngoba nilungisa umnikelo. Ndifuna ujonge uzothi ubeka ndibe nisithi ngaphakathi imbambo. Amen. Ukhona ke abasengena kwakho wabola lezo mbaba bazohlala phansi bazokhupha nesela ubola imbambo yabo. Bola imbambo ubona ba hayi ke ngumbambo lesilo. Go andinato. Ishmael and Isaac. uIshmael ke noIsaac. Remember uSarah kwapromise kwathiwa by Sarah this time of the year, this time next year, this time. Sarah ke ngelixesha kulonyakuzayo You shall conceive. uzozala. Wapenika decide to push umyena bongena kumsizo oncedisayo apha endlini. Wangena umndoda ngoba xa ukhulwa ngumama ekhaya esithi ngena apho and abe naye umbona uba mama nokho insuku sezihambile nakukho esiqushuqushisana apha ngena apha uyaqomba hayi ke ndafunyanwa ngosha uthunywa ngosikazi wakhe ufuna umntana thina ngena apha mani yabo ngabushumayela ifunisa verse ngena phakathi mbam ngena ngaphakathi wakhulelwa umntana kuthiwa Ishmael. Yabona ukupenika kuyingozi. Upenika kanti there is a promise of God. Amen. Every sin that you have committed, there is a price that you will pay. Osenzileyo ke kunento ozayizuza. Yeah, you will pay a price. Genesis chapter 25 verse 22. Verse 22. Yes. Batyhalana abantwana embilinini wakhe. Wathi ukuba kunjalo yini na ukuba ndibe nje. Waya kubuza kuYehova. Wathi uYehova kuye, zimbini intlanga esizalweni sakho,
kuyakwahluka zizwe zibini esiswini sakho, esinye somelele ngaphezu kwesinye, omkhulu uyakukhonza omncinci. Now, the Lord said to her, 2 nations are in your womb. Amen. So there are 2 nations in your womb. And 2 peoples from within you will be separated. Everyone? The word separated appears because the twins is here. Gusange no asange. Yebo, uAbenath no Betha. Bantu sister wakamala. Amen. Oh, Nath, okay. Anath no Abenath. Amen. Sivele bantu benkosi. So umama umzanyavu bakukhona into engekho right ngoku. Bayi mamuzanyavu wamchurch axakene nento. Yebo. Baba kipapa kusuke upethe inhloko nje nje bakwenzeka ntoni. Now there are 2 nations in your womb. Zimbini inhlanga esizalweni sakho. And 2 peoples from within you will be separated. Amen. So number 2 stands for separation. Number 2 ke umele kwahluka. One will be stronger than the other. Esinye siza komelela ngaphezulu kwesinye. One people will be stronger than the other. Esinye somelele ngaphezulu. One people omnye will be stronger than other. Uzokomelela komnye. And the older will serve the younger. Omdala ke akhonza omncinci. Yebo uyambona nje abenathi usisakho nomziphatha uweek usisakho but abenathi umuntu aphatha inhloko engaka zibe yithuze nkomo usuka ngapha ethani isindi nje la nkomo ivovisa imoto apha umntana ganso zengalo zesiganso uphatha zibe yithuze nkomo zisinda nanko. Uyayibona imali kuye ngofuneka athenga esinye inhloko akuthengi omnye umuntu uthenga isiganso zozithenga bentathu zenazo abiziginxe apha. One will be stronger than other. It means separation. Amen. Amen. So the older will serve the younger. Omdala kukhonza omncinci. Yayibona la nto leya. So injalo ke bantu benkosi. Amen. So by these words bazalwane must be blessed. Ngalamazwi sikelelekani. Next week we're continuing with numbers. I'm starting with number 3. Leveki zayo